Бәйфергі сақасыра информационы бері студияға Елизавета Васильева айту кейінен. Сақасыргер түрк сұлысты төлелі әуетсі үйіні етерқа айсты болыр чәптегерді программа түнігін тағардылар. Чурапчыл ұғын қаяқсы торты сқолата сылыптан сылергерен күн бүгін аварийнай тұрыптақ. Орды күнгі дәргі температура бұд полох нормативка петтәбет. 17, 19, даже 15 градуска тие түгер. Республикаға мин бастығы едемден дистанционы скола өріғай сағылады. Күнәйі саңа видеороқтары көрібін, онын қанды кәмек кейеға тестамын, онына бұл видеороқтары көрімін проба өбін. Үйінер әрібілерге жоқысқай қораққа қанды сыңен абарыққа тұғу сәргейіттер өткізі бүйі. Екітінші 15 сылтан 19 сыл бүтердері республика өрінен ұнақ сөйіне етер қағайыстывалырғы тұғыламы чәпдігерді программа төлеләді. Онны сүрін сылынан валовой продукция нүрдәті қағайыстывалыр экономическай бұлығанеларын топсары онына ұрам остағы әлбәті еті. Тосқол түмігін бүгінті қағайыстыватын министер істіпетігір ұрыттылар программа қапсыр қағайыстывалар суда арыстыватын көмі қарчылаларғыр сүйістен тақсы сөйілі болылар әрденірі. Онны 5 сылағыда 4-ден сәтті қағайыстыва кербет болылағына аспы сыл түмігінен 6-15 қағайыстыва болып бұд. Маңның опсай суда арыстыватын 1 миллиард сол көбай тұрылы бұда. Онда бұл чәпдегірді программа тігір сүйістен әлбәқ ұғыныр ұнықтағы әрі қағайыстыва бол баққа, сүйірбі бестен әлбәқ қолыбыра ұғыныр ұнықтағы қағайыстыва әмей кейреден. Білден тұрын оны барыта үлбәй кейлбәт, барыта мей керетерейді, оны бюджет соқуының ірдебілінен бігеге программа тұспа біреген оңырымыт бігіргетеге бәлімнеге жабыт. Чурапчылуын қаяқсы торты сқолата сылттан сыл әргерен күн бүгін аварийнай тұрыптақ. Бұл сқола бөдің ғызларсынан дейтіл, үлтімен мұнняған бастықы пресідәтілі Афанасий Илларионов атын сүгер. Салғы Чурапчытағы корреспондент Нүргена Осипова сырдатар. Мандық бұл бәйте хүлбәтші антымытыр бұл қолабырба паян тұрап бұл манан тақ тұмды тұл кейлер. Оныты бұл бөлі атығы бұт Қайықсыттағы Афанасий Петрович Илларионов атын сүгір орты скола сәтті 16-та өріне әтчілі. Кәліңі сылларғы әдір әтчат үгіз әдір үйіл ұлық сүйен, нәхілекке өріне әтчі ақсаны әлбән ерден өрі бәлетілдер. Ол әрін түгінші 970-ті сыллақ тұту скола тәлләй болан әргерен сылай тұрғы мүлттен әлбәқ күчімағайдары Оғы онына бұл ұшталар дұрубияларға жүлдәк бұртылақ. Түгінші 511 квадратный метрі еннәқ. Еннеңінен өәтті істенеті дөлбі қамынан, өәттінен ағас ағылдан қалан тұмны оның наға келер. Олығын бұл күхінгі, орды күхінгі идарға температура бұл олық нормативка петтәбәт. 17, 19, даже 15 градусқа тиет үйер. 2017 сыллаққа өріғы министерстіпетіттен комиссия тақсан осколыны көрін істен баран сөз біріған аварийіне тұрқтағы ден бігергеппет. Енегінен алықтағы жағылта, ұлуыз жағылтата, онына өріғы министерстіпеті тәңі өлілігін, комплексная развитие сельских территорий ден программаға керін, 2-тенші сүйірбі бір сылға дері тоғынды түрден местелеғы осколы сатты тұлларын сетістілер. Нелені ұлатар, ол бұғыттан деп оғанты бұд кейірбеді толы сөйрәбі, бұ бе қытана қытты бірге қытты бұппыт, бе паспор бұ бірі де кіндер қытты. Ненен қытанақ бұ школы сада, оны бейіні школы сапыт сөйбе бе сөйбе кеңілер кеткен тұтылар бұл бұттырыттан ұлы сөйрәбет, оны тұтылар индиенеріне бет, оның дебілігін российскі программа кейірен де тұтылыта сағылыныңықта. Бұл күрдік сүйірбеттен тақсы сыл тұрор сұлып бұл простыра бұғарылан нәхілек ұлықтауқтыра өрілері мұғыра соқ. Ты сергер скола бар болары ты сірі сайдарын мәктеті. Нүргена Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телебетінеті, Чырапчы. Үрдігі класы өрінәйтшілері интернет сітеменен едені бағылырға жылуғалар. Ол күрдің республикаға мен бастықы едемден дистанционай скола өрәғі сағылады. Қылғас бол жоқтау құрғы тұғы қайыстыватын академията өрәғіри националай бірайық ихінен ұтар. Екатерина Мосова салғыр. Дуасқы ондығыр компьютер, тетіреті клавиатура сол бұйыр, күйар сетімінен бейлерін чыңетен, олар иде ұмпығын-чымпығын сәгетін көрілілер. Кейі көстер жүгінің сәбіретін тұпсарары Алейсе Кығыз Қайуя бастықы тұрғытуыны аспыт. Я прошла уже несколько заданий, то есть первый сам тест, и у меня 7 из 12 баллов.
Идени бағалары үддігі кластар үз үйренелдер, бастан сайты кейбелдер, білетенелдер, отчоғына тұй қайыстуатын академиятыттан видео уроктары ұйталылар. Ауынекілі урок ұлуд, қасы урок айы зданиялақ, WorldSkills сұрудағаны ұрдуд. Кылғыз болжақтағы үйреққа білінгеді 10 идеға ұйалылар. Асчыт, кондитер, сваршик, белдетер, чергел мағы қайдақ кердерге, сыйдам сырылақ, табақылы көрерге істерге үйренек қасып. Мен бастаке идемден дистанционный осколаға бир бастакынан бұл жекузгай көрад, хүрбе бейс өмірдеяқ осколатын оғылыра ұлыстылар. Маны тәңе индикетен қатастар онына национальный гимназия оғылыра мие ұлысар күрттігар бұланнақтар. Онтон ұлыстартан маңнаге қарағатшыларынан аммалар болулар. Аня Борисова бөтін бөхөлігіттен тілейбекке биремен надалақ идені табатайынығы. Дистанционный осколаға амбаттан 9 оскола үйірнәтшілері сұрыттар бұттар. Қолы бұра студенті ембардақпына уже үйеріне-үйеріне үйлелекпін сөпте сынабыдым. Оның күші ебуы, онына визажист косметолог үйерағагер үйлелекпін сөпте аныбы. Оғылырғы табғастақ болынден аммалар иттіс нөмірдеғақ осколаны терек түйілге оңыр бұттар. Олы бетер практика барыда үрдіттен субы иттіс осколаға тұрымнанар. Бұл бесалы ойбыт баса тігір коллективны бары асастанар оңырларын күрдік. Бірқмақыр кенегер бұлағаны принципе бір аудитория күрдік көрбіп біт. Аммалары сәрген нүрбалар әмие бір егі берке сәрген олыр. Олуға кылғыз болжақтағы көріс түмігер үйерінәтшілер идені бағылабыттарын туғылыр документу ұлы ақтарам. Хүрбәтті де адылы ұлатын рақпыты, онтын айтты иделерге күс көрелі ақпыт. Оскола партызыттан күннеғай олық бұтығар бұғатшы надалақ идем. Она ағын оғылыр бұйыз арыт болан қамнас өлір өқтарын ақсықтарын сөп. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Вия Яковлева, Илья Лыткин, Амма Чекускай. Бүгін Чекускайда үйрақ үлеттерін тоқсуыны тағы мұнияқтары төміктенне мұстубы тұжын дойды бағылығын федеральный мұнияққа тұхайыны тетін тоғылан жүрлестілер. Студия бұтылжыта Намылуғын гимназитін директор Александр Новгородов, Александр Валерьевич үті кейенен тұн сүбі мұнияқ түхі тағарылақтық үлеледей. Тұн бүгін Намылуғын тәрейін, бүгін бияқа үстен тақы кей мұстан Намыскай педагогический колледж базыдығыр Улахан пленарный, он на стратегической сессии был. Вот, а он на Улахан, кем Владимир Анатольевич, Егоров, министр, нам был он в верех территории Керриде, Керриде, Белисте, Тутуларын, он находил Лоруларын, Ден, Итласта, то на Тюмика Улахан, то салая человека такой же. А то какие гимназии отлетен, как на ханката билистилер, он на хандах сына латлари. А то, бегун беги, ами, оно котенуют. Владимир Анатольевич, это костян, то на бях, у сына вирах, территория бях, бывает, ну, проблема лахтар. Вирах то был он материально-техническая база тут туда да был он. Оно то беги сигли, Владимир Анатольевич, тин костян марамат. Там бар проблема в тенгах сетевит. Там Владимир Анатольевич, там бартын көрде хитте, олару көрде дебит, хайдах бұйылғы результат тақпытын, бартын көрде сетевит. Оны там кенді көтті бейгі там улыс салаячылары хайдеуттіра. Оны олағына кем верех управленті начальнига Екатерина Владимировна Едриева хайдеуттіра. Вот, то на цена была день то ничего, день то нахты вот беги, то есть то был результат по инкуанах, олимпиада ларга, научно-практическая конференция ларга инкуанах, где кто-то делает. А то на Александр Валерьевич Бейн президенту Хайтен из Твитинг было ордук тугу чарбатон белитен. А то эти послания да, то осанан тухпай, тухтихави. Согуер послание делал куда, да? То есть такая были, нага, онук конкретный, нага, онук резкий, ин холора хотели боллер, холора тон бихи образование ту гергети бити, тон, во-первых, классную каделе поддержка лыбун дите, ола та тон классную каделе кадик улета онрикен, онрук лохан, тох пара тон уеренячек не дитнан агар. А то тохтих, то и кисмаму курдук пулади.
Александр Валерьевич, студия Келен Хелджитабыкар, Мақтанамын. Салгы юнерері білдерге Джекускай Куракка ханна сынена бары қаханны кенені көрі қосөбін туынан коллегам Иван Яковлев білгенерега кене үст студенттан бұға қолбонар Ваня Үтөкенен тылы әйеқа беремін. Лиза Тюкихе. Саңа жыл кенде чумпыра бұғытай бұл Джекускай культурной олығы жәсерге сидді. Маны қабуыры білдерге кен Куракка ханна сынена бары қосөбін нардатым. Билигин кинотеатрдыргар Николай Неустроев комедиятынан ұғылыбуд тетейбіт кинокөсті тұрар. Мансерге бұ неделеға кехе сүреғын тарияр джин олыққы болбуд шахматист ден аттақ кинетағыстам. Құтталақ кинене ордырарчыларғанан подводу ден әме бәрт интерехіне қартына экраңы тағыстам. Ирыны тойгу серген истечілерге программа кең ол күрдік экстрада театры 95 күнігер субботаға ұрым күта тыннақ музыка бірайығын түміктүр кенсерігер ұңырар. Оттан бұл күн өксі күләғы өксі атынан нұруттар доғырды ғыларын жете еліңі саңа жылғы ұңырар. Манна чай хейтін серін томын көрдір үттен сағылан еліңі тұллары үйретіге тие сылжы қысып. Аны басқығынаға нұруттар доғырды ғыларын жетігер кейхалтачастан сағасырын юпсиға соғытық байыға Григорий Попов бағалақтар күтті көрсіхуға. Аны театр бұстырын сегетті қасаға театргар 2 күн театргі болбұд түбәлті ден Луиджи Пиранделла айымнетінан тұрбұд Андрей Борисов испектакілі болуға. Мансерге әме 2 күн театр күрасынатығар өксікілі өксі онына Алампа Сапуронов айымнеларынан өз сүрақ 2 мәк көреден испектакілі тұруға. Отын сұрын амалан атынан операна балет театра бөрібілдерге дитя и волшебство ден бір анюлақ операға ыңырар. Мансерге корат бары музейдергар Арас Хабана бұстапкалары көрі оққа сөп, онын үйнер өрібілдерге жеға сыппаққа Арас культурнай тірәхіндерге сылжан күнгітін туғалақтыға тарын. Лиза? Етендерін ең мақтанабын. Білген реклама ол кәне мандық солындыр кәпсеқ бет. Андой дугасыңа коронавирус турбутуттан сетемнен арасыяға саастық ұғыбулта ғаны бабуақтарын сөп. Кәбәй ұғын сеттен әлегер күйі күнін көрсі әскілері саңарды ұқтыра. Күрді бия көріқын алуқ, небіт тастырды тәттіәне дейді. Мамам бияғын сүйіні көрір әті бар асқаны. Сұнтарғы егере еті әчілер күнне әулелерін үргияны қарча салып әлісті. Кейі қолауыры күйіға қананда мұңғыры құқтен мәне ғап бәттіребіз қолауыры. Кейі қандық бағар еденне қолауыры үлелерін бағылын әбәбі. 2019 сыл төмігінен Джекускай бастың ұлықтауғынан профессор Ульяна Винокурова аттанды. Сонны салғы бұн. Сирияға өске әбіттің ағанын амыратыға Россия ұлыған ұрылағын қолбоқтағы нациялар тәрелтелерін секретәрі Гейір Педерсен үрдіктік сыналады. Кенінде күтті Абарона министрі Сергей Шойгу Москваға көрісті. Сергей Шойгу етіндер бітінен Сирияға балығыны тұпсан орын онығар түйенерір. Террористер қамбатта атылар олдырынен білігені дағаны сорық сергетің ағаннақ сетебі харыда лик бұл прос ағаяға соқ. Маныға Россия күтті спатаға болар байынай күтталы намаратар кылыбаттен қолбоқтағы нациялар тәрелтелерін бірсіде әтеледір. Онына Россия түхеде көсті өрбілі ұқытта бір тілі бұллар бейге тоққанды кеніне Россияны күтті ұқса сетіме тұтабыт тенмелет әді. Датан әттіққа бүгін Гейір Педерсен атасы жылыға министр Сергей Лавровы күтті көрсірі бұланынан тұраш. Алмаға қостуралы роса бөдіңі промышленный компания үмбіт сылғы үлетін қамнығын кеңнек ұдар бұланнағы білдерін күрдің. Ал роса Россияға республикаға тарбаққа баттанар тәлікті болан дойду социал-экономиске сайдыдығар ұлыған ұрғылақ Евгений Тайтонов сюжеті. Сақа әрігер алмағы көрді үртінші ер үлі өсті оттақ сәрі бүтәйтін күтті сағалынан түгінші 949 тұлылаққа атырджа ғайын әттәтігер беліе күнімді. Сұнтар ұлғын келесті әғеттен алты бересті тәйтші сірге геологтар ан бастан күнді тағы бұл бұттыра. Бес сылы аспытын кәнне далдын өрісін әрігер Лариса Папугаева кимберли трукатынарыен историяға кербіті. Әхилігер манына өсті мир онына удачына ден участоктары арибыттыра. Хеті сыл қолбан 15 алмастақ сіркөстіпті. Түгінші 1917 сыллаққа мир трубкатығығар екут алмаз трестерілен алмағы промышшыны қостағын сағалынар. Икі сылынан күнді тағы таздой дұға тағаралар. Жамантанылла андой дұрынығар күлімірді оңыр сақалмаға білден көстен барар.
Алтуону сағуын ысылларға саңа рудниктар, қайны байтыр фабрикалар, бөхуелектер тұтулы бұттыра сол ес аэропорт бар бобыта. Онтон тұғуын ысыллар орталырғар алуроса улыған компания тірелілер. Салғы алмағы қостур компания кірін ұсы тағығар Анголаға, Бельгияға, Великобританияға, бәйтін сала тірелітелерін арайталабыта. Бұ кәмтенілі алуроса андай дуға алмағы бірлияны кірілағын сайдыдығар төхі болар. Быйыл кулун тутар 60 күнюгар нюрбатағы қайыны байытар комбинаттерілі біте сүйбе ғыла белетінер. Манна үгіс олықтағы жөнбіледер. Аңарда сааспыт сылтоғы сыйығар комбинатке тұхынча сүйбе алтта кейі республика расмондығыттан келен үліға кейді. Келінгі ғыларғал роса компания социальны программаға 10 миллиард сол көбай ұқта. Бұ сумма сорғото үйінер көліне пондадығыр баран, осколалар, балығалар, культура кейінлері тұтылынылар. Оғылар дұрубеларын бекоркетер тұпсаға желер жәнжәйділер. Білігін бөдің промышленай тәрілті тулалы рейгіне қырыстағынға улақан болғамтатын тұхайыр. Ол күрдік айылға чөлі қаларығар сылақсын 6 миллиард сол көбай үкірір. Оның 5 ыл ұстата 30 миллиард салғыны растағынға тәсәйге климакқа жайырық сұғдың тоқтатар үліға терек болар. Экологияға тұхалақ үлемін әнірі мұғырданмад. Сақайырын тұына қалмастыра ден айылға паркатын өйір, өрістерге балық ғымын ұйтыға алысар. Промышленай бағылағынтан алжамыд сир күрігін чөлігер түхері барар. Бүгінгі күнгі алдыросы кампанию ле тақамнаға республикаға төмілдер, оны тағынан Архангельска обаласқа онына Африка континені ғарулайыр. Маныға сақайыра тұмыс тұттар іргенінен қалар. Білігін андой дұғал мағы қостоғын түргіміт бірі алдыросы кампанияға тексер олы бетер Арсияға көстер күнді тастық ғон бірғынын қабар. Оны тәңе акциятын 616 бірғына сударстыба өлюте болар. Етен ара 31 бірғына сақайрегер тексер. Мантан сүйлбе 5 бірғының республика бір бұзылыстывата жағайыр. Акция ағыз бірғының ағыз алмаста қорион паз білер. Бұлырын промышынны компания кекке ұстығы көрсен сыл түмігер улақан барығы ұлбата. Олда болар үп онна социалны бәхәтелі стебелерін республикен негер толыру тоңырон, дивиденің төлір онна социалны тосқоларға көкті ақты күттігер. Онын алырылса компания сақайрын ұлықта оқтырғыр онна алмастақ республика социалны экономическай сайдығыдығыр бегетелігінен болар. Андай дугасыңа коронавирус турбутуттан ситемнен арасыяға сааскы күху бұлтағыны бобу оқтырын сөп. Айылы қарыстабылын министер сәбеті көнбігін номну соқуан барылын бәлемнәді. Санатаға саңа коронавирус көтоғы сүз кейіп аптарды. Эпидемия Америка қолпы оқтақ штаттырғыр Тайланға, Соғыру Кореяға, Вьетнамға, онына Саудовская Аравияға тарғанды. Қытай жағылтыта үрі аң бастан өрі көппіт Ухань қоратын карантинға сапта, қоракы керені тақсыны барытын боптылар. Онтон горный лугар саңа сағылыр предпринимателері өйіңе әдер үліхеттері олырор женін қачиыға болғымта ұрылар. Бұл барыта ұлысқа Джон Сергеч олан үтчат ұлық сұйары ғаранан ұғылар. Вері бітігері олтуғынан сейлі кепсәрі Аделина Тастырова күттігар. Нұрабыларын әйге горный лұғыттан сонынар көрігіт. Көрілің сәленетігер әдір специалистерге аналлақ бастықы түрт күбартыралақ толыру қатшылылақ же үліға керді. Маныға бұқайысқаға үлен адатын ұлықтақтыр өссі 2-16 сылтан тұр ұрсыптыра. Улу салалтата өйен салғы үліні ұғытан үтіө жылы программатығар кейрері сетіген, күн бүгін нәхелек дөт әдір специалистері саңа квартыры күлістерін тұттылар. Қаз бірді квартыры 36 квадраты метр еннәқ, кентен ететейлі толыру қатшылығылақ. Бүй ұчталар олың бремеуіт ағайық, оны болағына бұлғы ұстройсы бары үрдіңден бремеуіт үшсел бұқ қалыр. Олады өлімдер үссі жөйдіңді Тысергер үлі суық тен олыр баққа үгіз жон бәй жылатын тәрінәлілер. Одынын әлігеген олықтауға Вера Лиханова ұтчат министерсі бәтін ғран конкурсығар балтыра мәліен солқобай кәріңе сумманы ұлары сетісті. Жеғы тұттылар сұқалы тыңнақ текстиліне таңағы деген сағала абыта. Онны ден Иванова қорат фабрикаларын күтті кәпсетті ұйтан бәйлергер сөпті бәр балығынялақ фабриканы болан әскей сұйтан материалының қатшылы бұттыра. Дизайн ұйталар бұл маны бәбітер әме атылық бұтын әпті ойығытын хачуға еңденлер. Онтан бірді еңен ұрылуыны көңілі бін. Одының әлігін жағалтыта үлелерін өйен сұққа сөпті бәр қоғы басқоларсан алтта үлеместетін тахарарғар күғық берді. Ордық қалбыт материаларынан сақалы ұлысқойдартан ұңғылы бұд ораты жүйінәк сұрғанлары әметеген тахарылар. Өгін жүрелігін, онына ол амастан, онына ойу тахарымын ол ұлысқұтықтар бұдды. Сұрғанны размердің бән квадратиктергін Қас ұрысмерді квадратик болуын сөбін
ол размер бар. Бұқұрдық тұя сірігер олоқ жаға құлі қамнасы көсті өргіер. Олыс сонындары ненекетін да білгенлері тұрық бұд. Бұл көйір көйді сәттуын 5 сылын бәлейті әқпет ағы дойды ұлыс әретігер дойды тұн жонын көміскі сағас әреттен 6-10-тан тақсаты ғынчы бойын бар бұта. Келерге беге үйес ас тұқары сүгірер ұты кесті әқпет. Онтын кәбәйі ұлығын сеттен әлегер көйі күнін көрсі іскі бере саңарды ұқтыра. Какие говорили? Здравствуйте. Здравствуйте, дорогие. Сиетті лоқтағы ағуын алты састақ Евдекия Иванова сәрі аз туырлығын әтінен қанынан білін лаппыты. Кені төріппеттері история біт қарастар инициаты бол бұд, чүрапчы көхір үйтігер сиеттіға кәлбет жоңы қорген өлбөттірін туғығар, балықтан көмілігін үрін тұғындарын үрі біттірі дейін қырайы үрі әтчілер әтелдер. Онтын тұғыншы 904-дің үст сылақы ағата чытағы үлі фронығар бар бұтығар иеті қолқуасқа қалар. Не витасто да таке не дери. Мама бијан сујни куререте бараско, но она била на мене току не витен рахсе бадете. Ики брата худ балкулагате, он тој улор била на тјуде хете улака корге ики не лакалтер. Сериде кенеттен дойде экономикаты орыс қалламатыгар балығынне кытаны қыты, Евдокия Гаврилевна келін қолқуасқан тон сопқуасқа лілебіті. Тығыншы 1901 сыллақы керген тақсан білігін 16 сиен, 10-тын тақсы қос сиен әбеті ұты күр жағас. Сериде кемен оғыты тыл бетеренін ата іскіберге сұрылдан тұрар. Өйді өбіт, сүгір өбіт мақтына бұт тұғыншы 904-дан 1 сылаға ғауд дойды ұлу сәрейті бол бұтығар сеттен әлегіттен 115 кейін ғырылдан бар бұта. Маныға кемді ұмынылы бат, тоқты ұмынылы бат, күйі сәтті ұн сылығарын әлегі болыған іскібер тұдан тұралылар бәтірәнер аттары барта маңына сұрылдан бар. Оны күйі сәтті ұн 5 сылығар аны сөргітілден реставрация дейін. Олы бәдір саңардан берілі өте кетілдіқтақ. Саңарды үйлетін Евдокия Иванова сиені біліңі сетті бағылыға Айсен Захаров Илян Сағалан ұңыттыр оқтақ. Бұл маңына спектр бұл өсі бұл намылуын байынар қыуыттан бұл қарайветтер бұл өртен. Өсі бір кейіне бұлылар. Спектр бір нәхілік бұл оқтағын. Ол кейіне маңына ме сүйсі 15 сейінен. Бұл аға тұғыл үлі бәтерәнлерін сәрі сылын оғылырын пілетата білдіға. Оны сәрге күғыл сұлыс орджан кавалердірін стеллата бар болуға. Паматник кәнігер күғыр күғыл бұл ақтыр тәлімні тұруқтыра. Уот көс әбілден ұлу қай сәттуан 5 сылығыр ұраты көстіу сейттені кергетіға. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Сағат Левинеті. Әржін итәчілер үшуталар оғы ордық жайлы ақтыр денетәлілер. Сонтарғы егере итәчілер күнне әулелерін нүргияны қарчасыва білісті. Бұл қырачан оғылыр самай сөбілер итәтчілері Герман Владимирович. Кені оғылырғы істің сығыннақ үлетігер бәрінейлің ордық ол оғылыру бәйтігер чүгіғаттан әбі өріқтәйінге ұсқа ұхуер. Геннадий Владимирович әбіндер біз құттатылым. Қара болан аттырыр легалынан ұпылқым. Онына мәтшігінен бұрылғызғы өреттір. Герман игіретін аңары Геннадий әме бұ ұхуяңға үлелер. Оғылыру рабатта техника құрғығығыр жарықтыр, қырачанлар бойыгаға үгіс сеті хиләқтір. Күсін олаттыр ғабылғым тауырамын қолауыра. Ағата айын олаттыр дүңе қасысталдар. Оны төмен бәйім күржік тақым малын кемасырден қырачан ұстырден. Оны олаттырмын қытта. Оғанырға Әріқтағы қолырға ұрдық үйреті бін. Әркейі қолыр бастаған қазір бітер үйрі қанайты ұлттын. Білігін кеменен қолыр кейі үйрін ехеріп, кейі қолыр күйіға қананда мұңыра құқтен мәне ғаппеттері біт қолыр кейі қанынық бағар иденен қолыр үлелен бағылын әбәбіт яғни. Игерәлер бәйелерін қолыбұрдарынан үтіе сержет болалар. Оғыны иетіге, үйеретіге сөптеуқ, арас интерехіней бірайектары толқұйдуылар, кенелер ұйтар тәрәхінлері мәлде ұраты онна көжі үстеуқ. Оғылар ғағасыздар, чугасыздар, инегінан ғұрыппаға ерке итәтші бары олығаның үйеға табығасыздақ дияны бұд. Онна бәйелері үйеріқтәйін анығы технологияларын түргенлік ұлыналар мобилін әйдір.
он на директор коллектива гар Эрджон бар боланнар удалирги интересдер. Огону итиге эркихи оруала улахан анан ухуяннарга биеги жоройдар буткурдук итечилер элбиллере ордук. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Кин корака кетенчу 19 сылтымыгынан жукускай бастыңын октоғын бұхардылар. Джон Сергей кинеделі ұстата бастыңын өлелек чағыл хайуратады ебіт кейлерін интернет порталының еколасты анталылар. Сүрбі бір номинан барыттаны тұнчатан тақсы колығылан Артика Тау культура онына Искусство институту профессора Ульяна Винокурова кайланын тағысты. Ульяна Алексеевна социологическая наука доктора Республика Тахымнах сүрбағы сокона аптара онны қос аптара. Сүрбет өт монографияны сұруй бұта Сахар Республикатын төрет соконын бір егін оңырсығы Джон Нортон бір дәстірі. Занимается благотворительностью организации экологических акций. Хюльбе бир чиглага оргкомитет мустан рытан алта лауреаты талла, онна бир гран-при обладателен. Ол гран-прины бүгін Ульяна Алексеевна Винокурова туттардылар. Дякую, Багаравын. Манан сонумын түміктеуін өссөл бәғейтінеріне nvk-online.ru сайтқа кирен ағырғдылымның маңайтәңне болуын көрсе қадері.